Anong name ko? Tati Lito. Hoy! Paano ano? Tati Lito. Mio lang, di ba? Tati Lito. Mio lang. Tati Lito. Mio lang. Tati Lito. Daddy, Tati. Mio. Tati Lito. Ah, Tati Lito. hindi Lito. Mio lang. Tati Lito. Hindi pwede yun. Tati Lito daw. Tingin ka. Daddy? Daddy, Mio. Tati Lito. Ay! Tati Lito. Ano name ni mami mo? Mami Tulin. Oh, tama. Tapos yung sa akin, Daddy. Yung sa akin, ano yung sa akin? Tulin. Kay mami yun eh, name ni mami mo yun. Anong name ko? Tati Lito. Mio! Daddy Mio nga. Tati Mio. Lito. Ay, nako. Tati Ayoko na. Lito. Ayoko na. Ayoko. Ayoko na. Daddy? Tati Lito. Mio. Mio lang. Tati Lito. Ngay.